Jawˇmawˇ Miˬlaˬ g'uˇ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la piˇ, Yeˍsuˆ piˇ ve hk'a shuˍ piˇ la tuˬ. Yonˍ hk'aˇ hpehꞈ ve. Leh awˬ hk'e aˬ ma k'awꞈ yonˍ sheˍ le k'oˆ k'o, mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ ve leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uˉ peunˍ ve chi a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ g'a te ve g'a pehˬ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui yonˍ hk'aˇ hpehꞈ ve. Teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ maˇ g'a shuˍ shaꞈ piˇ. A shu yawˇ hk'aˇ yawˇ k'awꞈ miˬ tiˍ te leh g'a uˉ peunˍ ve yonˍ ve. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ k'o, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ paw hkuˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ yonˍ a taˍ ve. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve htaꞈ dawˇ law chehˇ ve. Hk'e k'o, ngaˬ hui ve yonˍ ve haꞈ pehnˇ ve dawˇ law ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ doˆ keu a ve teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui tawˇ tcuhˇ hkawˇ chi, a taw leh, ngaˬ hui yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, ngaˬ hui awˬ paˇ lo lehˬ, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ maˇ jaˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui laiˉ hk'oˆ ngaˬ hui hpaw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ kaꞈ yaꞈ k'aw te toˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ve nehˬ maˇ Laˇ huˍ chaw mawˇ a taˍ leh yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ aˬ hteꞈ te maˇ hpehꞈ law k'oˆ ve. Aˬ ma aˬ hteꞈ te maˇ hpehꞈ law le k'oˆ k'o, a lo, yawˇ hui kaꞈ bon hkawˇ na jaˇ, bon hkawˇ na jaˇ, saˍ laꞈ teˇ g'uiˬ shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ loˍ ve. Ngaˬ hui ve ceˇ cawˬ yaˇ a shu ve bon hkawˇ htaꞈ na chehˇ mawˬ le. Ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ leh awˬ hk'e na piˇ chehˇ tuˬ loˍ ve, maˇ cawˇ k'o maˇ cawˇ k'o k'oˆ ve laꞈ haˉ k'oˆ maˍ piˇ g'a tuˬ loˍ ve. Ngaˬ hui ve ceˇ cawˬ yaˇ awˬ bon hkawˇ meuꞈ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e laiˉ hk'oˆ cawˬ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ g'aꞈ yuˬ leh awˬ hk'e na chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve, taˇ na k'oˆ kaꞈ hpehꞈ tuˬ maˇ heˆ, chi hk'a peu-eˬ na tuˬ ve yoˬ a le. Laiˉ maˇ daꞈ kaꞈ dawˇ hk'aw hk'oˆ laiˉ daꞈ k'oˆ shaiˍ kehˬ hpoˆ ciˇ taˆ dawˇ hk'aw hk'oˆ chehˇ leh, teˇ moˍ lonˉ lonˉ chehˇ ve aˬ ma te le k'oˆ piˇ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ ngaˬ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, laiˉ chaw kaꞈ tiˇ g'a leh chaw kaꞈ yehˇ chehˇ ve k'oˆ la ve, laiˉ g'aꞈ ca paˍ kaꞈ teˇ moˍ cawˬ mehˍ hk'aw hk'oˆ gaˬ laˇ k'o, deuˇ g'aꞈ shaˉ te leh leh shaiˍ kehˬ ciˇ taˆ leh teˇ hpu lonˉ teˇ hpu lonˉ te leh nyi g'aꞈ nyi sha jaˇ le yoˬ. Ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chehˇ ve nehˬ maˇ Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'uiˬ kaꞈ taꞈ iˉ maˇ chehˇ-oˬ. Laiˉ awˬ hk'aw lo gaˆ caˇ chehˇ-oˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve mehˍ, hpfuhˆ caˇ chehˇ-oˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve. Hk'e pa taw ngaˬ hui ceˇ cawˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ lehˬ, hk'a dehꞈ chi ve teˇ moˍ chi chi hk'e k'ai ve, chi teˇ moˍ chi chi hk'e k'ai ve, chi htaꞈ g'aꞈ yuˬ leh te tuˬ maˇ loˍ, hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi ngaˬ hui ceˇ cawˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ ve awˬ vuiˬ hpehꞈ. Ngaˬ hui ve yawˬ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ piˇ tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui ve yawˬ hk'a dehꞈ caˍ piˇ taw piˇ tuˬ loˍ ve, hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ tuˬ loˍ ve. Hk'a pa taw, ngaˬ hui yaꞈ nyi te chehˇ ve bon liˇ shiˉ liˇ lehˬ, iˉ kaˆ tuˬ ve bon liˇ shiˉ liˇ hpehꞈ ve yoˬ. 11 pawˆ bon pawehˇ, 11 pawˆ bon pawehˇ. Awˉ lawˉ peu teˇ pawˆ hk'aˬ htaˆ shawˍ le k'oˆ k'o, awˬ hk'e nawˬ hui ve liꞈ k'uˉ hk'aw nyi a nyi, awˬ hk'awꞈ bvuhꞈ nehˇ ve oˇ ve a hk'e le bvuhꞈ nehˇ maˇ heˆ awˬ mehˍ. Logo awˬ hk'aw lo keu a ve awˬ hk'awꞈ chi, Laˇ huˍ yaˇ nehˬ maˇ iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo mehˉ maˇ hpehꞈ ve awˬ hk'awꞈ hpehꞈ ve, leuˉ maˇ hpehꞈ ve awˬ hk'awꞈ hpehꞈ ve, 1900 awˬ hk'awꞈ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui ve chaw mawˇ lonˉ Caˬ Shehˉ Pfuhˍ taˍ iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ hk'awꞈ hpehꞈ ve, 1987 hk'awꞈ k'oˆ ve chi, Laˇ huˍ a hpawehˇ choˆ te leh awˬ hk'e pawˇ daꞈ te laˬ ve, a hpawehˇ choˆ te a ve awˬ moˍ, a hpawehˇ choˆ g'a ve awˬ moˍ, g'a ve awˬ hk'awꞈ naˉ, a hpawehˇ choˆ g'a ve awˬ hk'awꞈ. Hk'e k'o, 1900 awˬ hk'awꞈ te leh 1987 hk'awꞈ htaˇ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ bon pawehˇ maˇ te laˇ. Yaꞈ nyi teˇ nyi shehˆ awˇ 11 pawˆ k'oˆ ve chi, 1987 hk'awꞈ htaˇ te leh, te laˬ ve bon pawehˇ hpehꞈ ve mehˍ. A hpawehˇ choˆ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ te a ve bon pawehˇ hpehꞈ ve chi. Hk'e k'o, oˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ ve bon pawehˇ maˇ te laˇ k'o, te ve yoˬ. Oˇ htaˇ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ yawˇ hui dawˇ mi leh g'aꞈ mi leh yawˇ hui te coˇ caˇ leh te g'a ve awˬ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo chi ma ma teˇ k'o maˇ laˬ taˍ naˉ. Chi hk'e ceh ceh tiˉ te maˇ g'a awˬ lawn k'o, oˇ htaˇ awˬ haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'ai ve laˬ ve kaꞈ maˇ sha ve pa taw, te tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ ve teˇ co-e lehˬ, ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ te ve chiˇ aꞈ jaˇ, coˇ caˇ jaˇ, peuˇ puiˉ hpehꞈ k'ai awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh coˇ caˇ leh te taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ. Yaꞈ nyi bon pawehˇ te ve k'oˆ ve chaw aˬ ma le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha bon htaꞈ nehˬ maˇ teˇ geh hpawnˬ leh bon chiˇ mvuh chehˇ ve hk'a shuˍ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ ve yonˍ hk'aˇ yonˍ tcuhˆ te aˉ laˇ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ, ngaˬ hui dawˇ nawˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi 11 pawˆ hpehꞈ la ve k'oˆ chi, oˇ naˍ baˆ teˇ taˍ paˍ cawˬ leh 11 pawˆ hpehꞈ la ve k'oˆ ma. Teˇ pawˆ teˇ 11 pawˆ hpehꞈ la ve maˇ heˆ awˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ naˍ baˆ teˇ taˍ paˍ cawˬ ve htaꞈ pa taw 11 gaˬ la ve yaꞈ nyi. A le, a pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui bon chiˇ mvuh pawehˇ te k'oˆ chi, ngaˬ hui ponˬ laˬ ve awˬ co-e awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ve a puˍ cawˇ a pa cawˇ hui aꞈ taˍ leh, a pi cawˇ saˍ laꞈ lonˉ saˍ laꞈ ma lonˉ teˇ hpaˍ, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ cuˇ leh a, co jaˇ leh chiˇ aꞈ leh kanˉ te ve chi teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh awˬ hk'e, yawˇ hui ve bon aꞈ kaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ, g'a hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. G'a hpehꞈ piˇ ve mehˍ chi. Ponˬ laˬ htaˇ 10, 20 hk'awꞈ oˇ pawˆ Liꞈ hpu henˇ leh huˉ taˇ k'ai htaˇ, nuˇ hpawˇ Liꞈ hpu maˍ toˇ ve, saˍ laꞈ teˇ g'aˇ chehˇ ve nuˇ hpawˇ hk'a pawˆ leh naˍ, huˉ taˇ hpawˇ leh, htawˇ law ji g'awˬ k'ai laˇ ve htehꞈ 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 htehꞈ, teˇ hkui nehˆ gaˬ k'o htehꞈ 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 htehꞈ, htehꞈ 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 te laˇ lo, caˬ jaˇ, pa laˇ k'o htehꞈ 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 htehꞈ, a maˇ k'awꞈ geh a. Nehˬ maˇ chaw mawˇ teˇ hpaˍ ponˬ laˬ htaˇ coˇ caˇ ve oˇ ve yoˬ. Htehꞈ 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 te a ve k'o maˇ hpehꞈ htaˇ k'o hpehꞈ, maˇ hpehꞈ htaˇ k'o maˇ hpehꞈ. Chi hk'e te a ve a, ngaˬ hui ve chi ve a yonˍ hk'aˇ yonˍ tcuhˇ bon pawehˇ chi a, vawˆ ci laˬ leh te a ve awˬ liˇ hpehꞈ ve, hk'a sha sha hehꞈ k'oˆ leh ca piˇ leh te a ve teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. A shaꞈ taˇ ve hkui hkui haˍ haˍ coˇ caˇ chiˇ aꞈ leh kanˉ te a ve htaꞈ pa taw 11 pawˆ gaˬ la ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ-oˬ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'e ceh ceh maˇ coˇ caˇ leh maˇ chiˇ aꞈ leh maˇ te taˉ laˇ k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaꞈ nyi chi hk'e hpehꞈ la tuˬ kaꞈ maˇ heˆ taˇ. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ chi teˇ hkui k'o mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ a leh, a shu kaꞈ nehˬ maˇ bon chiˇ mvuh chehˇ ve, bon pawehˇ te chehˇ ve chi teˇ hpaˍ nyi leh nyi hk'aˇ suh chehˇ tuˬ yoˬ. A, ngaˬ yaˇ teˇ g'aˇ maˇ nga e law, te puiˉ a law, shu hk'e le hpehꞈ la awˬ lawn vaˬ k'oˆ leh, saˍ laꞈ lonˉ Aiˍ pu, saˍ laꞈ lonˉ Yawˇhaˍ, saˍ laꞈ lonˉ Caˬ haˉ htuˇ awˬ, saˍ laꞈ lonˉ Caˬ leh hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ piˇ chehˇ tuˬ yoˬ naˉ, saˍ laꞈ lonˉ Caˬ leh, saˍ laꞈ lonˉ Caˬ leh, saˍ laꞈ lonˉ htuˇ awˬ k'ai ve maˇ moˍ sheˍ ve yoˬ. Ponˬ laˬ htaˇ chi hk'e yoˬ, chi teˇ hkui g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ chehˇ k'oˆ leh chaw mawˇ teˇ hpaˍ g'awˬ k'oˆ maˍ piˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Deuˬ ehˍ shaˉ te leh nyi ngaˬ hui te chehˇ ve a nyi mawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Haꞈ ve uˉ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon pawehˇ te k'oˆ ve chi a, te guiˇ chehˇ ve maˇ heˆ awˬ. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ te aˉ laˇ ve awˬ shiˉ awˬ ka chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh hk'a dehꞈ k'awꞈ haꞈ shaˉ leh, awˬ g'uˇ suhˍ g'aˇ hteꞈ k'ai tuˬ ve awˬ g'aˇ hpehꞈ piˇ lawˬ tuˬ awˬ pon te chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ k'o naˍ baꞈ teˇ teˇ g'uiˬ G'uiˬsha yoˬ naˉ. Te leh nawˬ hui Heˍbrehˇ liꞈ 13 awˬ hk'aw lo nawˬ hui ve awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ leuˇ k'oˆ ve, hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ k'o, yawˇ hui htaꞈ hk'a dehꞈ henˇ yuˬ leh te. Chi ma ma maˇ k'oˆ chehˇ-oˬ le. Saˍ laꞈ Kawˇneˍleˆ mehˆ caˇ kaꞈ g'awˇ e k'ai ngaˬ nyi ve chi hk'aˬ nyiˇ naˍ riˍ liꞈ k'oˆ tuˬ leh naˍ dawˇ chehˇ ve naˍ maˇ shiˍ le. Ngaˬ hui te guiˇ chehˇ ve, hpehꞈ guiˇ chehˇ ve maˇ heˆ, te guiˇ chehˇ ve maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ peuˇ ngaˬ hui hpehꞈ-a ve cawˬ-a ve, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh tuˉ tanˇ chehˇ ve, k'a muiˬ hk'aw k'a leh chiˇ mvuh chehˇ ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ chehˇ leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ hawꞈ daꞈ chehˇ-aw mehˍ, cawˇ daꞈ chehˇ-aw mehˍ, ngaˬ hui awˬ hoˉ awˬ naˬ hk'awˇ na chehˇ-aw mehˍ, ngaˬ hui teˇ geh k'ai chehˇ-aw mehˍ k'oˆ ve chi htaꞈ hpeuꞈ mawˬ piˇ chehˇ ve bon pawehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Cawˇ daꞈ maˇ cawˇ daꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ bon pawehˇ a nyi, bon pawehˇ te leh maˇ laˬ laˇ k'o lehˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ daꞈ leh bon pawehˇ maˇ laˬ ve a k'o naˉ, yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'e ceh ceh maˇ daꞈ hk'e ceh ceh laˬ k'o lehˬ, Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ g'uˇ suhˍ g'aˇ hteꞈ k'ai leh bon chiˇ mvuh tuˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui te chehˇ ve 11 pawˆ, laˬ tuˬ ve 12 pawˆ, 13 pawˆ, 100 pawˆ, 200 pawˆ hk'a gaˬ k'awꞈ caˉ leh te k'ai tuˬ sheˍ. Oˇ ve ngaˬ hui dawˇ law leh yaꞈ nyi ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ mvuh chiˇ aꞈ chehˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ taˇ leuˇ piˇ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, awˬ leh meuˇ teˇ maˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma tcuh laˇ chehˇ ve le. Bon chiˇ mvuh ceh tiˉ k'oˆ ve law laˇ. Nawˬ hui shehˆ hk'awꞈ teˇ pawˆ bon pawehˇ te mehˍ. Oˇ ve ceh tiˉ k'oˆ a ve law laˇ Liꞈ hpu hk'aw. Hpu kaꞈ hpu baˬ kaꞈ hk'e ma ma peuˬ, caˇ kaꞈ caˇ peuˬ, Faˍlaˍ lonˉ te ve nyi shehˆ ngaˇ meunˍ g'a ngaˬ ve k'oˆ ve ceh kaꞈ hehˆ tehꞈ la ve yoˬ. Ngaˬ hui bon hoˉ bon naˬ teˇ hpaˍ k'o le, nyi shehˆ ngaˇ meunˍ hk'aoꞈ ca tuˬ le. Yaꞈ hk'aˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, nyi ma leˬ ve chaw teˇ hpaˍ, taˇ hpoˆ taˇ laˇ leh te a laˇ ve teˇ yanˇ, teˇ yanˇ ciˉ teˇ yanˇ tiˉ jaˆ keu a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ceˇ caˬ awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nehˬ suhˉ ve awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ a laˇ teˇ yanˇ htaˇ hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi awˬ yonˍ ve htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ chehˇ le chi, laiˉ g'aˇ k'oˆ ve htaꞈ pa taw, Ngaˬ hui chi hk'e te leh hpawnˬ hpoˆ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ bon hkawˇ na la, bon chiˇ mvuh la, bon pawehˇ laˬ la k'oˆ ve chi, ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ caˉ leh te tcuh gaˇ ve law le k'oˆ ve chi, teˇ htaiˍ g'a k'awꞈ taˆ e tuˬ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tcuh gaˇ ve law sheˍ law le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ caˉ leh te tcuh laˇ gaˇ ve law le G'uiˬsha chi. Ngaˬ hui dawˇ nyi leh awˬ hk'e ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Maꞈhtehˍ liꞈ 21 hk'a lo, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi htaꞈ hk'aiˍ k'oˆ a le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Naˍ mvuhˇ naˍ taweh ve awˬ moˍ maˇ heˆ awˬ. Ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chi, bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ Tiˆmoˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve liꞈ dawˇ chi teˇ dawˇ awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ, teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ moˍ, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ moˍ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ moˍ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi teˇ geh hpoˆ chehˇ ve, oˇ ve awˬ moˍ teˇ awˬ moˍ, yaꞈ hk'aˇ oˇ ve awˬ moˍ chi a ma le k'o teꞈ chehˇ ve living, a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha ve yehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ hk'aw k'o, အသက်ရှင်တော်မူသော ဘုရားသခင်၏ အသင်းတော် k'oˆ a ve meh. Tcuhˉ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve, အသက်ရှင်တော်မူသော ဘုရားသခင်ရဲ့ အသင်းတော်, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve k'awꞈ caˉ leh awˬ hk'e a ma k'oˆ gaˇ le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, a nyi g'aꞈ shaˍ lonˉ naˍ taˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ a ciˉ paˇ k'ai ve, shaˍ lonˉ htuˉ naˍ e awˬ hk'aw lo kaꞈ a ciˉ paˇ k'ai ve cawˬ. A ma le k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 12, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ teˇ caˉ te leh, Yaˍkoˆ awˬ co-e gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ k'oˆ ve awˬ meh pehˬ tawˆ la leh awˬ hk'e, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ yehˇ ve Liꞈ hpu taw teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a mawˬ. Aˍbraˍhanˍ htaꞈ leuˆ yuˬ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, Aˍbraˍhanˍ, ngaˬ nawˬ htaꞈ leuˆ yuˬ ve yoˬ k'oˆ ve, ngaˬ nawˬ htaꞈ chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, peuˬ k'o ngaˬ nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve, ngaˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve yuˬ leh nawˬ teˇ caˉ shu htaꞈ awˬ bon k'awꞈ te piˇ k'oˆ ve, kanˉ kaꞈ leuˆ g'a leuˆ yuˬ ve teˇ pawˆ ceh tiˉ kanˉ kaꞈ piˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve chaw ceuˬ tehˬ tehˬ ve a, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi nyi ma uiˍ ve cawˬ la ve yoˬ. Ngaˬ ceh tiˉ G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve. Ngaˬ oˉ k'oˍ pui ve G'uiˬsha ceh tiˉ ngaˬ hui ve G'uiˬsha mehˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu Saˍmaˍriˆ chaw ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Lehˬ, Eˇjiˇtuꞈ chaw hui ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Paˍlaˍtiˉnaˆ chaw hui ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Teˇ g'aˇ tiˉ G'uiˬsha God k'oˆ ve oˇ ve chaw ngaˬ hui Yuˇdaꞈ chaw ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ Liꞈ hpu piˍ Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ k'awꞈ nyi nyi nawˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ ceuˬ htaˇ taˍ leh awˬ hk'e awˬ kaˍ awˬ nu chaw ceuˬ awˬ hk'aw hk'a peu-eˬ shawˍ baˬ hk'e, Saˍmaˍriˆ hk'e k'o hk'e, iˉ kaˆ yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ iˉ kaˆ ca dawˬ la, iˉ kaˆ hk'aw chehˇ ve teˇ hk'a biˇ cawˬ naˉ, Saˍmaˍriˆ chaw aˬ ma te nawˬ tawˇ ca yaw la le k'oˆ ve, nawˬ hui Yuˇdaꞈ chaw meh ngaˬ hui Saˍmaˍriˆ chaw shawˍ baˬ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve, maˇ hk'aw kaꞈ k'oˆ k'o လူမျိုးကြီးဝါဒ yehˇ a ve k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ cawˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ, awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha maˇ heˆ k'o, hk'a pa taw leh chaw kaˬ lo yaꞈ sheh g'aw k'ai ve Liꞈ hpu Maꞈhtehˍ 21 maˬ hk'a nehˉ 43 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'e te leh ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve, lehˬ tcuh yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ chehˇ ve, hk'e te leh ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ nawˬ hui geh yuˬ tawˆ leh, mvuhˇmiˬ oˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ shiˍ nawꞈ la puiˉ ve chaw ceuˬ htaꞈ k'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Tcuhˉ kuiˬ naˇ jaˇ ve Liꞈ hpu taw hpehꞈ mehˍ chi teˇ taw. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ, Yuˇdaꞈ chaw, nawˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'e ceh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ te maˍ piˇ ga daꞈ awˬ chawˇ te k'oˆ ve, nawˬ aꞈ pa taw leh shu kaꞈ shu chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ hk'a shehˉ awˬ bon g'a piˇ k'oˆ ve, ngaˬ tcuh a ve kanˉ nawˬ maˇ te, nawˬ awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ nawˬ hui geh ngaˬ yuˬ tawˆ ve k'oˆ ve mehˍ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi nawˬ hui geh ngaˬ yuˬ tawˆ leh, mvuhˇmiˬ oˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ shiˍ nawꞈ la puiˉ ve chaw ceuˬ htaꞈ ngaˬ piˇ tuˬ yoˬ. Awˬ shiˍ nawꞈ la puiˉ ve chaw ceuˬ, awˬ kaˍ awˬ nu chaw ceuˬ. Oˇ htaˇ g'a k'oˆ k'o, oˇ htaˇ ve liꞈ bvuhꞈ htaˇ ve awˬ kaˍ awˬ nu chaw ceuˬ k'oˆ ve chi, awˬ shiˍ nawꞈ la puiˉ ve awˬ kaˍ awˬ nu chaw ceuˬ k'oˆ ve, nehˬ maˇ Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ paˇ ve k'oˆ ve hk'aw, oˇ htaˇ teˇ co-e Liꞈ hpu, Liꞈ hpu co-e hk'aw bvuhꞈ ve buiˇshaˆaˉnaˆ chaw k'oˆ ve chi, oˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ a ve k'oˆ ve, chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ shu a buiˇshaˆaˉnaˆ chaw k'awꞈ k'oˆ chehˇ ve laˇ, lawˇ kiˍ k'oˆ ve. Oˇ htaˇ teˇ co-e nehˬ maˇ lawˇ kiˍ k'oˆ ve naˉ, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw k'oˆ ve G'uiˬsha maˇ shiˍ. Hk'e chi teˇ taw chi a ma k'oˆ le k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw nawˬ aꞈ tcuh ve kanˉ awˬ veuˬ ngaˬ yuˬ tawˆ tuˬ yoˬ. Hk'a pa taw leh, kanˉ chi aꞈ te g'a ve awˬ k'awꞈ nu chaw ceuˬ aꞈ ngaˬ k'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'aꞈ cuˇ leh awˬ hk'e Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ aꞈ taˍ kawˍ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw loꞈ la ve chaw ceuˬ awˬ suhˉ chi ve lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ suhˉ hpehꞈ leh, awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ ve kanˉ oˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ suhˉ hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'oˆ awˬ vuiˬ oˇ ve piˇ laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ hpawˇ lo G'uiˬsha hpawˇ lo g'a k'awꞈ nyi leh k'awꞈ k'oˆ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ suhˉ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ chehˇ ve shaˍshaˍnaˍ kanˉ chi teˇ hpaˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ te maˇ g'a te maˇ biˇ taˍ ve htaꞈ pa taw, saˍ laꞈ lonˉ, ngaˬ hui ve professor le, saˍ laꞈ lonˉ Simon Paw Hkaˇ ehˍ le, ngaˬ hui awˬ hoˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ shiˍ-a. Liꞈ hpu piˍ, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aˇ G'uiˬsha bon kanˉ te ve ceh tiˉ k'o lehˬ, G'uiˬsha chi shonˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh yawˇ ve kanˉ te tcuh ve chi awˬ k'oˆ gaˇ k'o maˇ awˬ miˬ k'oˆ gaˇ ve, kanˉ hk'a maˇ hpehꞈ k'oˆ ve, kanˉ hk'a maˇ daꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu suhˉ chi k'awꞈ cawˬ k'awꞈ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ la leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'aꞈ cuˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ taˍ kawꞈ la leh awˬ hk'e, Pawˇluꞈ hui Yoˇhanˬ hui kanˉ g'awˬ te chiˇ shiˍ laˇ leh chi awˬ, yaꞈ nyi Liꞈ hpu suhˉ awˬ co-e awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kanˉ te ve lehˬ, G'uiˬsha dawˇ law taˍ ve htaꞈ biˇ la ve mission hpehꞈ ve yoˬ. Shaˍshaˍnaˍ kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. A pa taw leh, Liꞈ hpu awˬ piˍ ceh tiˉ k'o G'uiˬsha ve kanˉ hk'a chi maˇ biˇ. Liꞈ hpu awˬ suhˉ k'awꞈ caˉ leh cawˬ la htaˇ, G'uiˬsha ve kanˉ hk'a chi hk'a dehꞈ biˇ la ve, ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ taˍ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi haꞈ ve awˬ nyi hpaˍ, Liꞈ hpu awˬ piˍ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh tcuh piˇ ve kanˉ chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ piˇ laˇ ve kanˉ hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ teˇ htehꞈ piˇ k'o, yaꞈ nyi nehˬ maˇ g'a teˇ htehꞈ piˇ laˇ-oˬ ve, yawˇ htaꞈ teˇ chi htehꞈ piˇ k'o, nehˬ maˇ g'a teˇ chi htehꞈ piˇ laˇ ve awˬ bon g'a hkanˍ caˇ ve. A pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ, ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve shaˍshaˍnaˍ kanˉ chi awˬ hk'aˬ hk'e ve shaˍshaˍnaˍ kanˉ le k'oˆ k'o, holistic mission, laiˉ ceuˬ hpawˇ uiˍ la daꞈ la tuˬ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ kaꞈ, chehˇ sha ve hpawˇ kaꞈ taˍ leh, bon hpawˇ shiˉ hpawˇ kaꞈ taˍ leh, uiˍ la mvuh la hpawˇ kaꞈ taˍ leh, hk'a peu-eˬ teˇ geh hk'a peu-eˬ uiˍ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve mission, holistic mission hpehꞈ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve. Hk'e k'o, na g'a sha tuˬ awˬ pon holistic mission k'oˆ ve chi a ma le. Ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ shiˍ ve htaꞈ shiˍ la tuˬ te ve kanˉ hpehꞈ ve ce. Ha lehˬ ve bon hkawˇ k'oˆ ve chi, maˇ shiˍ ve htaꞈ shiˍ la tuˬ te ve bon kanˉ, maˇ cawˬ ve htaꞈ cawˬ la tuˬ te ve bon kanˉ, maˇ te puiˉ ve htaꞈ te puiˉ la tuˬ awˬ pon maˍ piˇ ve bon kanˉ, maˇ daꞈ ve htaꞈ daꞈ la tuˬ te piˇ ve bon kanˉ, maˇ chehˇ sha ve chaw htaꞈ chehˇ sha la tuˬ te piˇ ve bon kanˉ, maˇ cawˬ ve htaꞈ cawˬ la tuˬ te piˇ ve bon kanˉ, maˇ daꞈ ve htaꞈ daꞈ la tuˬ te piˇ ve bon kanˉ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ, teˇ hinˉ k'awˇ ha awˬ hk'awꞈ htaˇ Caˬ shehˉ hpu taˍ iˉ kaˆ maˇ tuˬ hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ tuˬ e le. Ngaˬ hui yaꞈ nyi hk'a gaˬ Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ Hkriꞈ yaˇ maˇ te k'o, hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ tuˬ e dawˇ ve le. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ tuˬ e dawˇ ve le. K'a muiˬ liꞈ kaꞈ maˇ cawˬ, k'a muiˬ kaꞈ maˇ shiˍ taˍ, liꞈ hpu kaꞈ maˇ cawˬ taˍ, liꞈ kaꞈ maˇ cawˬ. Hk'awꞈ caˇ leh teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ hk'awꞈ caˇ caˬ suhˉ awˬ caˇ leh oˇ hk'e ceh te chehˇ tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ ve. Ngaˬ hui ve holistic mission chi gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ ve liꞈ mehˆ cawˬ la ve yoˬ. Liꞈ mehˆ htaˇ mehˆ cawˬ la, maˇ cawˬ ve liꞈ hpu htaˇ hpu cawˬ la ve yoˬ. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ maˇ biˇ ve teˇ hpaˍ biˇ la ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'a muiˬ liꞈ maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ k'a muiˬ liꞈ te leh chiˇ mvuh g'a ve. Yaꞈ nyi k'o, deuˇ shaˇ teˇ geh hpoˇ leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ. Ngaˬ yonˍ tehꞈ tehꞈ ve chaw, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ htaiˍ chi chi hk'e ceh maˇ gaˬ la taˍ sheˍ. Laˇ huˍ k'oˆ ve chi, hk'aˬ le nawˬ hui ve liꞈ ca k'oˆ a laˇ k'o, mehˆ hpfuhˇ i jaˇ tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ. Ponˬ laˬ htaˇ yaꞈ goˍ liꞈ hiˇ ve, maˇ heˆ k'o chi teˇ hkui g'aꞈ yaꞈ goˍ k'ai nyi k'o, tehꞈ shiˍ hk'oˆ mui piˇ k'o, aˉ nawˬ meh a htoꞈ ma chaw ceuˬ le k'oˆ ve, teˇ pawˆ teˇ hkui teˇ hkui na k'o ma lehˬ, aˬ htoꞈ ma te leh le baˬ hpiˇ lo lehˬ k'o, saˍ gaˇ g'oˇ lehˬ k'oˆ laˇ k'o le, paˍ maˍ saˍ gaˇ maˍ piˍ buˇ k'oˆ laˇ ve le. Ngaˬ chaw meuˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ piˇ taˍ Laˇ huˍ. Maˇ hk'awˇ ca piˇ tuˬ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shaˍ lonˉ a duˬ teˇ k'o hk'a caw caw hpehꞈ a maˇ hk'awˇ. Maˇ kaꞈ lo geh chehˇ cawˬ a ve a shuˍ a yawˇ le. Maˇ piˇ k'oˆ laˇ ve, aˬ htoꞈ ma chaw le k'awꞈ na laˇ ve, Laˇ huˍ k'oˆ piˇ le. Haˉ k'awꞈ na laˇ ve, Laˇ huˍ k'oˆ piˇ. Laˇ huˍ gaˇ luˬ meuˇ laˬ k'oˆ laˇ. Teˇ pawˆ pawˆ teˇ hpaˍ hpaˍ hk'e k'o Laˇ huˍ k'oˆ piˇ, Laˇ huˍ gaˇ luˬ laˬ k'oˆ piˇ. Awˬ paˇ meuˇ a leh Laˇ huˍ chaw ceuˬ k'oˆ piˇ chehˇ kaꞈ Laˇ huˍ chaw laˇ k'awꞈ na laˇ chehˇ ve k'oˆ le. Laˇ huˍ k'oˆ ve mawꞈ dawˇ leh le, hpaˆ dawˇ leh naˉ shuˍ mawꞈ k'oˆ htaˇ Laˇ huˍ yaˇ mawꞈ yaˇ hpaˆ yaˇ teˇ k'oˆ leh maˇ heˆ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ shaˍ shaˍ naˍ chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui hpehꞈ la ve mehˍ. Hk'a pa taw leh k'awꞈ caˇ leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ maˇ shiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ la tuˬ, ngaˬ hui maˍ piˇ tuˬ loˍ ve maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ la tuˬ ngaˬ hui te piˇ ve, maˇ te puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te puiˉ la tuˬ, mehˆ maˇ mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ mehˆ hpaw piˇ tuˬ, Yoˇhanˬ 10:10 awˬ hk'aw lo cawˬ ve tawˇ hkawˇ yoˬ naˉ. Ngaˬ laˬ ve chi awˬ, nawˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve biˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ laˬ ve yoˬ. Biˇ ve Hkriꞈ yaˇ, biˇ ve a shaꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ taˍ ve hk'a shuˍ, biˇ ve a shaꞈ, biˇ ve awˬ bon htaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh k'oꞈ e leh k'awꞈ pehˬ piˇ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le k'o, G'uiˬsha awˬ bon shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ ga la piˇ-oˆ.